Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Unnuk manna takutissavagut U18-it assammi arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunneranni arnat inuusuttuaqqat SAK aamma GSS pissartanngorniuttut. Pissartanngorniunnerup immikkoortuata aappaa uani kisimi takutinneqassaaq. Unamminerullu immiunneqarnerani immikkut oqaluttoqanngimmat aallakaatitaq oqaasertalersugaanngitsumik isiginnaartinneqassaaq. Isiginnaarluarisi. Aa. Takuneqarsinnaasutut unammineq naammassimmat SAK 28-raarluni ajugaavoq pissartanngorlunilu GSS 22-raartoq sølvinnallunilu.